Ex qana' ex qaawa', na'chin wa'chin, na' ch'owa', chan xeril, ma sa sa' eech'ool? Xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' xkawresi jun li k'anjel cho'q qe sa' komonil, ok qe xk'eeb'al chi wulak sa' leemuheb'aal jun li ch'ina seeraq, b'ar wi' tqatzol chanru xyaab'asinkil li junjunq chi aatin, jo' ajwi' tqatzol chank ru xtz'iib'ankil. Qak'ehaq b'i' qach'ool rab'inkil li ch'ina seeraq' a'in. Li tz'i' naril rib' sa' li nimha'. Li tz'i' naril rib' sa' li nimha'. Sa' jun len kutan, jun li tz'i' yook chi nume'k chire li nimha' k'axk'ook jun t'orol xtib'. Naq kiril rib' sa' li nimha', kixk'a'uxla naq jalan chik li tz'i' k'axk'ook jun t'orol xtib' ut jwal nim chiru li re. Li tz'i' a'in sa' ratawankil reechaninkil li nimla tib', kixkoq' li re, re xmaq'b'al xtib' li rex tz'i'ul. Ab'anan kikanaak chi maak'a' jun t'orolaq xtib', chi moko re chi moko li yook ratawankil, xb'aan naq li yook chi rilb'al yal k'a'uxlanb'il. Ut li xtib' kik'ame'k xb'aan xkawil roq li nimha'. Na'leb'il li ch'ina seeraq' a'in. Maawatawi ru li jalan aj e, k'ojob' aach'ool rik'in li k'a'ru wank aawe, li xattiqob'ani chaq rix. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel a'in, jun li ch'ina seeraq' xk'e chi wulak sa' lee muheb'aal xmolamil li aatinob'aal q'eqchi'. Xik wi' chik qe xkawresinkil junaq li ch'ina seeraq'. Toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xwotzb'al eerik'in. B'antiox eere xek'e eech'ool qab'inkil, toonume'q b'an toj sa' jun kutan chik. Wulajaq chik! Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'ila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.